Laiza TV buga shiga lamang kaw na hkap jau la ga ai. August shata 20 ya jahpawt, hkying 5 manit 50 AM aten, Nma Yang lup wa kawng mayan up rawng nga ai Myen hpyen gumshem dap ni, Mawsiza maga hpyen shamu shamawt lung wa ai hta, KIA pawng hpawng hpyen hpung ni hte gasat gala majan byin ai lam nga ai re hpe chye lu ai. August shata 19 ya shani hta mung, hkying 3 manit 26 PM aten daram hta, Myitkyina kawn rawt lung wa ai jet nbungli langai Maw-wan Ji lup wa kawng mayan, bawm lahkawng lang sa jahkrat kau da nna, bai nhtang mat wa ai lam hte, Hpakan Tapma kawng kaw nna mung, laknak kaba lahkawng lang gap shadam ai lam, August shata 19 ya shana maga hkying 3 manit 45 PM aten daram hta mung, Maw-wan Ji mare grup yin, gasat gala majan byin ai re hpe mung matut sagawn chye lu ai re. Myen hpyen gumshem dap kawn ya jan Hpakan pantin mahkrai shagit hpe laja lana shagreng nga ai sha n-ga, lai wa lai sa mungsha ni mung hkawm sa hkawm wa lam hta yak hkak jut jang wa na hpe hkrit tsang nga ai sha n-ga, mara kata sawk jep rim ahkyak la na hpe mung grai hkrit tsang nga ma ai lam, ginra masha ni shana wa ai hpe shi sawk ru brang shiga jaw da ai re. Muse pru shang shagit kaw shara jahkrat nga ai Myen hpyen gumshem dap ni gaw, ndai laman hkawm sa hkawm wa mungshawa ni hte mawdaw gau hkang ai ni hpe laja lana sawk jep ai lam galaw wa ai nga nna, ginra masha ni tsun ai re. Hkrun lam hkawm ai mungsha ni a hpung ni hte arung arai ni mung atsin ayang sawk jep ai lam galaw ai hte mawdaw gau hkang bungli galaw nga ai ni hpe mung, kam mara gumhpraw hpyi ai lam galaw nga ai nga nna, Kutkai kaw nna Muse de lung wa ai hkrun lam hkawm masha langai tsun ai re. Ya na zawn, hkrun lam ntsa mungsha ni hte hpaga yumga galaw nga ai ni hpe kam ai hku sawk jep gumhpraw hpyi ai lam ni galaw ai majaw, dai ginra kata na hkawm sa hkawm wa mungsha ni hta shim lam n nga hkrit tsang let sha hkawm sa nga ra ai lam chye lu ai. Muse ginra gaw amyu paw sang hpan hkum shanu nga ai ginra re hte Miwa mung jarik mung re majaw, lam amyu myu hku nna hkawm sa ai mungsha ni ja gumhpraw tam hpaga yumga galaw ai ni law law nga ai ginra re. Myen hpyen gumshem dap ni hte laknak lang uhpung ni mung law law nga ai re majaw, ya na zawn atsing ayang sawk jep gumhpraw hpyi ai lam ni galaw ai lam gau sawng wa ai rai nna, mungsha ni lai sai aten na zawn wang lu wang lang, hkawm sa hkawm wa n mai mat ai hte hkrit tsang maja let sha hkawm sa ra mat ai lam, ginra masha ni shana wa ai hpe shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. Satung ginwang Gara Yang lapran tsang jawng kata ma ni a laika sharin kawk n law ai hte, jawng kata lang na langrung langrai ni ra kadawn nga ai majaw, mungsha ni grai myit ginchyum chyat nga ai lam, mare na lit nga salang langai shana wa ai kawn chye lu ai re. Mare kata na jawng kata ya ten ma ni a jawng hta jawng tsang kawk n law, ma ni lang na textbook, ka lahkum, sara sara num ni a jawng rung kawk kata na laika prin jak, wan n lu ai shara re majaw, jawng kata sampoi ten du wa yang, laika ga san htuk na matu jak ni mung ra kadawn nga ai re lam, mare up hkang salang langai tsun ai re. Gara Yang lapran tsang jawng gaw lai sai ten hta gaw, Myen asuya kawn up hkang lai wa ai jawng langai rai nna, ya ten hta anhte Wunpawng mungdan shanglawt asuya kawn up hkang hkrang shapraw nga sai rai nna, tsang shi du hkra hpaw sharin nga sai re hte jawng ma yawng 500 jan jawng lung laika sharin nga sai re lam matut sagawn chye lu ai. Hka hpyen tsin-yam hkrum lai wa sai Jeyang hte Hpunlum Yang hpyen yen dabang na mungsha ni hpe August 19 ya shani KBC ginjaw kawn sa du karum ai lam nga ai re hpe na chye lu ai. Ya na zawn sa du karum ai lam a yaw shada lam gaw, hka hpyen tsin-yam a majaw nta ni n lu mat ai hpyen yen mungsha ni a matu, jut shara mi hta sha pyi, dai lang akyu jashawn lu na matu yaw shada let sa du karum ai re lam, KBC mung na kyik hkai, hpaw awn Sara Maran Naw Di Awng kawn ya na zawn tsun ai. Hka ya nta ni n nga mat, n lu mat rai jang gaw, shanhte jahkring jahkra survivor lu galaw na matu yaw shada lam rai nga, anhte karum kahtau ai lam nan, kaba dik ai yaw shada lam shanhte jahkring jahkra na matu, survive galaw na matu re ai law. Lai wa sai August shata praw 4 ya jahpawt hta, Jeyang hka tung kaba wa ai majaw, hka tsin yam hkrum nga ai Jeyang hte Hpalum yang hpyen yen dabang na mung shawa ni hpang de, KBC ginjaw kawn nta htinggaw mi, Myen gumhpraw lap sen 3 hpra sa du karum ai re lam shi saw abawk shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga.